Massakkut suleqaterput Nuno Isbosethsen Hotel Hans Egedemiittoq attaveqarfigissavarput. Nuno, ataatsimiinneq naammasseqqammerpoq, qanoq ingerlava? Tassa nalunaarusiami saqqummiunneqarpoq nunatsinni innuttaasut ilinniagaqannginnertik pissutigalugu suliffissaaleqisuusut, immikkullu aamma tassani tikkuarneqarpoq 16-init 25-nut ukiullit ilinniagaqannginnertik pissutigalugu suliffissaaleqisuusut. Nalunaarusiornermi siulersortaasoq Kuupik V. Kleist. Nalunaarusiami immikkut taavasi inuusuttuaqqat 16-init 25-nut ukiullit paasisasut uku suugamik? Tassa ernumanartoqartitarpoq tassaavoq taama amerlatigisut ilinniaratillu suliffeqannginnerat. Tassa ila 16-init 25 tungaanut ukioqaraanni nalinginnaasumik ilinniartuunissaq imaluunniit suliffeqarnissaq arlaatigut nalinginnaasuusariaqarpoq. Aamma inuiaqatigiit kalaallit ataatsimut isigalugit siunissatsinnut tassa toqqammamissat tassaapput massakkut inuusuttut pilersuisussaasut, isumagineqarnissamik pisariaqartitsisut amerligaluttuinnarnerat pissutigalugu. Kisianni taakkua ikiliartorpata taava arlaatigut aarlerisariaqarpugut. Ilinniarsimanngitsummi qanoq atorluarneqarsinnaappat? Tassa uani nalunaarusiatsinni immikkut sammisarivarput, nunatsinni immaqa sulisinnaasut affaasa missaat imaluunniit affaasa sinnerlugu ilinniagaqarsimanngitsut nalunaarsugaasut tamarmik ilinniagaqalernissaat utaqqiinnarneqarsinnaanngilaq. Massakkut piginnaasaqarnerat, inuunerminni ilikkagaqarsimanerat, arlaatigut suliaqarnerminni piginnaaneqalersimanerat atorneqartariaqarpoq inuiaqatigiinni akuutillugit aammalu suliffinnut pulanissaannik aqqutissiuussilluni. Taamaalillunilu pilersuisussat pilersueqataasullu amerlanerulernissaat siunertaralugu. Uani aamma immikkut taavarsi tassa Arctic Winter Games. Arctic Winter Gamesimi ilisimaneqartut qanoq atorneqarsinnaagamik? Tassa Arctic Winter Gamesimi iluatsittumik ingerlassaat tassaavoq inuit piumassutsiminnik suleqataasinnaanerat iluaqutigalugu Arctic Winter Games iluatsinneqarpoq. Tassalu uani apeqqutaanngilaq inuit arlaatigut pappialaqarnersut imaluunniit qaffasissumik inissisimanersut, kisianni piginnaasaqarnerat, suliamillu kivitseqataasinnaanerat aallaavigalugu taava iluaqutaapput, suliassarujussuarmik kivitseqataapput, aammalu naatsorsuutigaara nammineq inuttut ila akisussaaqataanertik, suliaqarnertik taanna iluaqutigisimassagaat, taamaalillunilu inuiaqatigiinni kalaallinni kivitseqataasinnaanermut aamma misilittagaqalerlutik. Naatsunnguamik, una nalunaarusiami ataatsimik tikkuusaqarsinnaavit atorneqalereersinnaasumik? Tassa pinngitsoorani piumassutsimik sulineq taanna aqqutissiueqataasinnaavoq annertuumik. Kisianni oqaatigisariaqarpara aamma suliffeqarfiit pisortallu suleqatigiinngippata siunertaq immaqa iluatsissinnaanngilaq, tassalu inuiaqatigiinni inuppassuarujussuit ilinniarfiit suliffiillu avataaniittut peqataatilernissaat taanna siunertarisariaqarpoq pinngitsoorani. Kuupik V. Kleist, qujanaq apersorsinnaagassi.